Yang ujan turun maning. Kepriben kiye urusane. Hujan guys. Gunting pakai gunting. Tadi ada yang jatuhnya mana satu tuh? Ada yang dibuat itu. Nah, jangan sampai di jalanan jatuhnya, Bu. Musim hujan ntar numbuh. Makanya. Coba di jalan begini nimbu pun pete coba. Kan repot orang lewat ntar. Pak, nih Pak. Guntingnya ono dipegang no. Aduh, sayang. Aku jengkok. Kalah sama ibu. Ini berapa lu punya jengkol seberapa? Enak banget kan, no, Pengen. semur. Oh, ibu suka disemur ya? Enggak, belado mama. Oh, lado. Bang Putih berapa nih, Pak? Goceng. 4.000 ya. Empat, ibu menangnya 4 semua. Itu 1.000, 1.000, 1.000. Ini dipotong. 1.000, 1.000, 1.000 bakal kasih beli balsem ntar. Kalau di foto bayar lo denda. Bakal beli balsem. Ini kan masuk angin ntar saya. Nggak ada ngerokin ah, pakai balsem aja biarin. Wah, ada ibu-ibu juga. Ibu. Nah, ini berapa ini yang kecil? Goceng semua. Ah, nggak ada kortingannya. Apa sih udah kasih pete tadi? Mana udah jatuh petenya nggak ada. Ya Allah, takutnya numbuh doang. Numbuh ngalingin jalan ntar. Kalau belanja banyak tuh kasih hadiah. Udah saya kasih pete 2 mata tadi, Bu. Mana? Nggak ada. Coba Yang tadi cari. 2 mata. Coba cari. Ini udah di aku. Oh iya. Ini kan patahannya nih. Ibu mah ngeledek si bapak. Ini patahannya nih. Iya itu. Ini cabai banyak-banyak amat sih goceng ya. Nah, saya mah orang baik, Bu, biar ntar masuk surga. Amin. Nah, yang di sini ah petenya nih. Saya yang di sini. Sama. Enggak. Iya, dulu. 3. Ayo. Itu gede-gede. 2.003, 4 orang. Masya Allah. Jangan banyak-banyak makan tomat, makan mencret. Nih tuh udah begini ini. Itu mah tanda lahir. Yang penting kagak bonyok. Tanda lahir ini mah. Tuh. Udah. Ih, Ya Allah. Kantongin mana kan? Ini dong lihat dong Kak. Lihat dong. Itu. Nggak dibuka, nggak diturunin, nggak dibuka. Tempatnya di mana naruhnya? Ketindihan tomat ntar. Tomat ketindihan pete. Kantongin sayang, tuh panggil sayang. Kantongnya belum dibawa masuk tadi. Oh iya. Oh, awas ya, udah. Wah, habis pete pada rontok, habis. Kata sama. Ini dia. Sama dia juga, cuman belum nggak muat gantungnya. Gimana yang 1.000 lagi kembali, kalau nggak kasih pete. 20. Kan Ini. tadi kan 30 belanja. Iya. Jadi kembali 1.000 lagi tadi 29. 1.000-nya apaan? 1.000-nya 8 tomat ya. Oh iya 5, ini nambah 3. Ayo ge nawar murah-murah terus tuh. Bingung jadinya. Kagak percaya dibilang sama, cuma digantung. Tepatnya kagak muat. Kan main dah nih. Biarin dah, biarin yang penting bahagia. Ayo. 5.000 sama tomat berapa? 5.000. Tomat 6 itu. Mana 6, 10. Apa 5.003 nyonya? Enggak, 5.000 ini 6.011. 11. Tadi duit saya 1.000 di sini. Berarti nambah 20. Apaan nambah 10? Iya udah nggak apa-apa dah. Dia pintar banget. Kali gitu. Sama duit mah pintar ngitung ya. Nggak ada hadiahnya lagi. Masya Allah, pete. Belanjanya 40 tambah. Nih hadiahnya pete udah 2, tomat 1. Kan main dah. Sehubungan hujan lagi aja, maka kita ngaub lagi baik teman-teman tuh. Tuh. Ngaub di pos nih. Jadi sambil ngaup kita makan ini teman-teman tuh. Baru nyampe nih pakai dari New Zealand, lontong isi oncom, 10.000 cinta. Makanannya timun. Ya udah dah, demi cintaku padamu, nggak apa-apa, 8.000. Amin. Wah, pete, lu. Pete, ngomong-ngomong labu udah numbuh. Labu udah numbuh labu. Labu. Oh, itu numbuh. Alhamdulillah. Tuh, saya mah ngasih yang bagus-bagus kan, ditanam numbuh. Kembali 2.000 pokoknya orang yang minta. Kang lu videoin tuh nggak usah kembalian. Ada ini 2.000. Ada yang minta. Nih, sama-sama. Oh. Itu 15, itu 15. Terus bang, mana dapat 15? 2.000 cinta. Potenya blotot-blotot tuh. Yang kemarin blotot ini. Sama. Kemarin apa Pak jarang isinya. Mana cantik? Oke itu. Ya haji bilang cantik. Saya dong bilang ganteng gitu dong. Curang gua mah. Jengkol standarnya kayak gini. Kalau gede-gede entar kagak muat di mulut, Itu kan ada keprek-keprek aja. Cuk, cuk, cuk. Enggak, ini isi berapa sih? Ada yang 6, ada yang 7. Ya enggak lah. 5.000. Semua 5.000 ikan, cabai, bawang, tomat, bawang putih. Nggak ngerti dia goceng. Ngerti, nenek-nenek gaul ini. Tadi katanya goceng berapa? Oh, berarti dia cari perhatian sama saya itu. Weh, cari perhatian pura-pura nggak tahu biar saya jawab. Tuh terong tuh, goceng oh 5.000, 5.000 dah tuh. Bisa semangkok tuh. Kode-kode bener terong. Iya tuh biar buat Pelan-pelan pegang terong mah, pelan-pelan. Pelan-pelan. ini kecil. Apaan yang ini 3, ini 2. Nih. Tuh, 3, ini 4. Kan mama maunya yang sedang. Iya bener. Biasanya setengah karung 5.000. Karungnya kagak ada, sepakai kantong kresek. Hujan lagi, ngaup lagi. Pete, pete. Pete.